Khatungjaknai mangpili kasawi phaikha Khowai Kalyanpur constituency ni bisingo khopjak Raidadasi kamini takhuk Budhiram Debbarmani moso bari bagan belai kheno naithotok. Tripura hasteo obo hai khe jaga jumi tongkha hinkhe obo haino seleyawi nukhung gistini bagwi, hamkraini bagwi rang puisa ajimani, ajimung khwlaimani lama belai kheno naithotok. Obo haino takhuk Budhiram joto lukurokno kok kwcharkha, jaga jumi tongkha hinkhe haino ereng ereng nogo achugwi ta tongdi, obo haino rang puisa biyal wngglak hinwi kok sai khwnarkha takhuk Budhiram. Dara, chwng tini nini oro phai nuk phaikha moso bari ekdom kotorma khlaiwi nono khlai tongma nukmani. Obo buphuruni simi rok nwng chengkha amswk kotorma khlai? Chwng mo kami hwnkhe to puila no chwng Choitor maso al paio. Choitor maso jori watwi phaikha khe Choitor maso ses digi ba Boisak maso o kaio. Kami tabuk bai prai Boisak Jestha 2 mas rai tongkha. 2 mas tongmani mosong kaimani khe jori agini simi watwi pai tongkha hwnkhe 2 mas hwnkhe phosol phai thango. Bo jesa order rok simi kheno ma phalrok takle watwi komni gunui wngya kho. Tobo ma phalrok tong hwnkhe asa rok nangwi sinai ta. Oro bwswk kani koi kani rok kaijak tong dara? Oro tabuk joto ani jaga prai 1 kani kasa kasi tongo. 1 kani o oro o moso phang bwswk rok kaiman bwswk rok chak? 1 kani kaina thangkha hwnkhe komse kom adha kani o khe prai 2000 moto nango. Hwnkhe 1 kani kaina thangkha khe prai 3000 khe sa, 3000 khe 4000 above usuk bisingo ta. Oro o. Hwnkhe nwng omo hai phosol khlaimani bisi bwswk rok wngkha na? Ang khe to bisi balok ya kho, age bo khaikha, khaiphano wngya, age kom kom khaio, takla hwnkhe seman simi khe tei kwbang khe khaikha, takla bo khe je kwbang khe khaimani khe 3 bosor wngkha ta. Sema rok le bwswk rok kaikha? Semano bo mosong kaio. Mosong kaio na? Mosong kaio semano bo. Hwnkhe income rok le bo hai bwswk rok kaham da man na? Abo to tabuk bazar ni income bolte saimaya, bazar o bwswk choli tong, bazar ni rate onusari se. Je bazar o je Mane chwng swngmani hwnkhe dara, je seman ni rogo total nini moso rok phalwi mane bwswk rok wngkoi man, bwswk rok ajiwi man? Khorcho morcho khobwi 80-90 hajar moton rok thangkha hwnkhe above mane khorcho torcho romwi 80 thangkha hwnkhe tong rwgo 60 hajar moton tong rwgo. Abo hai khe ma rwgo thana. Ma rwgo. Hwnkhe taklai bo khatungjak no belai khe. Taklai bo khatungwi tongo, tak saimaya kota motra bwtwi khaino. Hwnkhe dara hasteni lukurok tabuk to chini Tiprasa rok baksa kwbangmano haino guriwi thakowa haino tong tongnai rok bo tongo. Borokno twi le tamo kok kwcham muchung mo hai rok phosol rok khlai de bo bai tamo. Bokno koina muchung jori atwi chini borok rok prai jaga chaya wngya wngwi tong siya wngwi tongo. Kuno chakri bakri to kwrwi no saiman tong tabuk chini raija o. Atwi khaya kwrwi chini hai khe kosom moso khe kisti khai tong kha ba bore ba choli mano songsar wngwi mano tei chini bosong teisa unnoto dige thang mano. Aw. Hwnkhe dara nokno bo para kwlai? Chini mokha Raidasi para. Omo Koilanpur. Koilanpur mane block Koilanpur adani Raidasi para o. Nini sinimung kisa ri dara? Ani bumung kha Budhiram Debbarma, babuni mung kha Amulya Debbarma. Hambai dara.